Nagwala Saragosa. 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 Pagkadala ng bola. Nag-dribble. Saragosa. Jersey number 22. Foul. Third out foul. Jersey number 22. Tak na eh. Oras. 1 second. Yabang sa comment ni Bautista, 28 points daw siya. Score. 12-13. Yabang. Saragosa. Tumira. Hindi nag-reply, sabi ko. Paso. Sabi, ano sagot mo? Yellow. Sagot ko. Sabi, palo mo na ulo mo. Sabi niya. Baakba. Baakba na ng table. Baakba. Sinasakay. Number 16. Easy to go sa number 16. Siyempre ha. Bernabe. Bernabe nagdadala ng bola. Bernabe. Nagdudribble. Bernabe. Pasa Saragosa. Saragosa. Sinasakay. Yung number 69. Pasto. Botol. Wala. Nagwala din siya number 16. Yung siya number 16. 26 seconds. Yung siya number 16. Pasto. Bernabe. Botol. Botol nagdadala ng bola. 15 seconds. Pasto Saragosa. Tumira ng 3. Yumago. Magma nagdadala ng bola. Tumira. Wala pa rin. Gusto rin. Ilong. Ulang. Una yung ulang, bago saan. Ulang na ito kasi Rabero. Sir, kaway sir. Nabuhay ng guard ako guys eh. Ay, magkapatid pala yan. Biyagan ka na si Kagasikat. Siglot. Ang bilis umiba yung kulay ni Kakas. Mabilis yung umiba yung kulay. Nag-iba na yung kulay mo Kagaskas ha. Nag-iba na yung kulay mo. Back to the ball game. Punta kayo sa dalawa, oy. Oh. Kuya. Talaga na yung dalawa. Back to the ball game na. Bakit mga ano? Ay! Kailangan ito! Hindi ko mukha yung tindi, no? Pasan. Tunilo. Nag-dribble si Nilo. Pinasa kay Valdisco. Forward. Jersey number 2. Paul. Pinilya po yung Nilo. Pinilya. Walang tira ni Marvin Valdisco. Pasok. Pinasakan ni Pinilya. Pangalawang tira. Wala. Nakuha niya ang Magma. Paul. Number 2 ulit. Pero pumuti si Pinilya sa joyride. Valdisco. Isisukong by Valdisco. Tokyo. Kyo. Nagdadala lang bola si Kyo. Si parang Kyo. Kyo. Nagdadala lang bola. Pasukan siya. Tinira. Wala. Nakuha ni Nilo. Nabutang Nilo. Ay, si Minisis. Wala ka. Ay, si Minisis. Wala. Tokyo. To number 2. To Panto. Nagawa ni Nilo. Nagdadala lang bola. Pasan. Dinadala ni Pasan. Tinira. Isisukong by Pasan. Score. 19-14 na mga Sabi ko sa'yo sir eh. Sir, sabi ko sa'yo, magaling yan eh. Ayaw mo naman sa akin sir eh. Number 12. Nabola. Nakuha na number 2. Oh.
Sige, tambakan nyo, guys. Jersey number 14, foul. 14 seconds to shoot. Jersey number 10. Pulpanto. Nakani Balisco. Pasto, Palawang. Pinira, wala. Nakuha pa rin yung jersey number 12. Jersey number 12. Pulpanto. Panto. Idadala ng bola. Panto. Pinira. Wala pa rin. Score. Kalaban nila Del Castillo pa pasok ko dati. Jersey number 14, foul. Pang Makati po yung guard na si Sir Nagilwan. May pang Makati po yung guard. Hindi pa rin ibalawag ko sa gilid doon kasi Bang, pangan eh. Matt. Walang tira. Wala. Hindi yung dati yung si Balawag no? Varsity ng AFC yun. Palawang tira. Pakumpong ako eh. Wala pa rin. Francisco, Basan. Naku madali. Basan. Tingnan ni Basan. Wala. Nakuha ni Jersey number 21. Jersey number 21. Nabitawan. Tina. Wala pa rin. Nakuha ni Kio. Nagdudulog mo si Kio. Tina. Isito sa Kio. Palawang. Ito Basan. Tonilo. Tumira ng 3. Pasok yan. Agok! Nastali ako. OJT pa lang yan po. Jersey number 21. Pag-shooter, grass agad pag-shooter. Pasto. Go! Jersey number 22. Tayo mga ako maging shooter po. Francisco. Pasto Nilo. Pasto Palawang. Pinira. Wala pa rin. Nakuha ni Jersey number 21. Jersey number 21. Nag-dribble. Jersey number 21. Dire-diretso. Pinira. Wala. Nakuha ni Sancho. Pinira. Wala pa rin. Nakuha ni Nilo. Pasto Basan. Basan nakadala ng bola. Basan. Pinira. Wala pa rin. Nakuha ni Jersey number 2. Stakyo. Nakadala ng bola. Stakyo. Traveling. Violation. Nice day! Rapada. Nice day! Rapada in. Stakyo out. Bilog! Ito, Basan. May tagaanga ka dito ng sa likod. Basan. Tumalawa. Tumira ng 3. Hoy, sagsigaw, oh. Kio. Resort to timeout. Kio. To jersey number 10. To jersey number 21. Tira. Kira sa kay jersey number 12. Easy to jersey number 12. Basan. Good. Tuloy. Inbound. Wah. Wala mo ka mo. Basan. Nag-dribble si Basan. Pasto Basan. Pasto Nilo. May tagahanga. Nilo. Tira. Wala. Nagbola. Hindi, binila ko na kanina. Kailangan 37. Tamba? Defense! Kanino pa yan?
Nakuha ni Rapada. Nagagawa siya Rapada Palisco. Rapada. Kio. Tumira. Wala pa rin naman yung ganda sa bituan. Paul. Butin nyo! 7. Paul. Number 7. Palisco. Tap. Pasok! Pasok. Palisco. Palisco ba? Palisco. Siya. Oh, ano? Pang-out. Masasi. Nakakalang ah. Si Peter! Defense! Walang tira. Wala. Kailangan hanggang ano lang yan sila, 50. Pangalawang tira. 50. Dalawang tilap. Larga. Pasok. Basan. Basan. Nag-dribble si Basan. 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 Nag-dribble. Basan. Nag-dribble si Basan. Medina. Tapos. Nakuha Rapada. Rapada. Nabitawan. Rapada pa rin. To Pancho. Pancho. Nagagawa na sa panawala ko si Pancho. Pancho nag-dribble. Defense! Pasok yan sa nagkakitiwan. Nag-dribble bola. Pasok Rapada. Rapada. Tumira ng 3. Jersey number 16. Jersey number 16. Jersey number 16 ang ganda ng bola. Pasto Basan. Basan. Pasto Palawa. Tumira na ito. Sinuana. Naman yung Palawa pa rin. Pasto Palisco. Pasto Palisco. Tumira. Wala pa rin. Nakuha din. Out of bounds. Symbol. Reipan mo yung bola, medyo balas. To Palisco. Amoy pa! Kio. Kio ang nagkadala ng bola. Kio. Kio. Tumira. Ay, pinasa kay Jersey number 12. Jersey number 12. Pasto Jersey number 21. Tumira na 3. Wala. Ang bounds. Basan. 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 Balawang. Balawang. Nagdadala ng bola. Pinasa kay Jersey number 15. Bola. Oh, sa Super 5 bola. Oh! Amoy pa! Amoy pa! Basan. Basan nagdadala ng bola. Basan. Basan. Pasto Balawang. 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 Pasto Palisco. Yung nakuha ni Palisco. Oras 7 minutes 57 seconds. Tagol! Pasto Kio. Kio. Sab. Abok! Santalan. Pasto Jersey number 21. Rapada. Easy service para Rapada. Along! Reserve sab ah. Masasab dito ha. Lapit yung magsasab. Lapit. Basan. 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 Tumalawang. Sinira. Bola. Lumani. Rapada. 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 Oh, Jersey number 16. Jersey number 16. Wala ka makakasa na yung des. To Kio. Kio. Agad. Sacramento po, diyan ko ng bayan. Gusto. To Palisco. Palisco. To Palisco. Pinasa kay Nilo. Pinagtatilan si Nilo. Tumira na 3. Wala. Nakuha ni Gusto. Gusto. Out of bounds by Gusto. Kio. Kio. Kio nagdadala ng bola. Pasto Panto. Panto. Tumagasa. Tinira. Wala. Nakuha ni Gusto.
Defense! Ginabot mo nila. No, huwag ka mahiya maglaro. Laruin mo lang. Kasi ako, oh. Rio. Pasto Rapada. Rapada lang ganda ng bola. Rapada. Pasto Rio. Tumira ng tres. Wala. Nakuha ni Nilo. Pasto Balawag. Nilo. Nagdidrino si Nilo. Pasto. Palisco. Tumira. Wala. Nakuha ni Bandis. Nakuha ni Bandis. Nagiwa. Pasto. Wala pa rin. Ano pag-asa ka rin, Miss? Paula Gosipin. Unang lagi Balawag. Wala. Oras 37. Lamang pa rin ang score 5. Tumalon ba? Balawag. Pangalawang tira. Pasok. Dinoro. Tumira na tres. Wala. Nakuha. Sacramento. Ng dadala ng bola. Sacramento. Nakuha ni Pintuan. Ito Jagans. Pasto. Tumira. Wala rin. Pandisco. 10 seconds. Sacramento. Balawag. Tumira. This is all for Balawag. Tumira. Kanina ba mga paayan? Putay na yan. Yan, oh. Pasay. Tayo, lakas ng ulan. Si Bisis na nga sa gilid, Nilo. Ay, pwede. To Bernabe nag-dribble. Naghanap ng mababasahan. Pasto Bisiso. Dadapa si Nilo. Hoy, ano ba yan? Patok bounce. Bisiso. Pasto Istakyo nag-dribble. Pasto Bisiso. Bumubumba. Wala. Nakuha ni Istakyo. Tinira. Easy to press by Istakyo. Basan nagdadala ng bola. Basan. To Balawag. Pasto Nilo. Tumira. Easy to press by Nilo. To Bernabe nagdadala ng bola. Nagdi-dribble. Bernabe. Out of bounds. To Nilo. Pasto Basan. Nagdadala ng bola. Pasto Nilo. Pasto Basan. Nagdadala ng bola. Pasto Nilo. Tumira lang to. Tubos. Wala. Lugod. Pasto Istakyo to Bernabe. Nagmamadali si Bernabe umikot. Tumira. Wala na kami Bisiso. Easy tables for Bisiso. Pasto Valdisco. To Balawag. Tumira ng tres. Wala. Nakuha ni Rapada. To Bisiso. Nagtitribble si Bisiso. Pasto Istakyo. Nagpadala ng bola. Nagkakaroon si Jersey number 27 at Jersey number 16. Patay yung motor ko doon. Pasto Balawag. Out of bounds. Symbol. Score 36-32. Lamang pa rin yung 4-5.
Valdisco, to Balawak. Balawak. Pass to Basan. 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 Nag-dribble si Basan. Tumira. Easy to most by Basan. Defense! Vicencio. Vicencio nagdadala ng bola. Vicencio. Vicencio. Vicencio nag-dribble. Nag-dribble. Naghanap ng mapapasahan. To Bernabe. 9 seconds to shoot. Bernabe. Bernabe. 5 seconds to shoot. Correct. Carabero. Foul. Si Ramiro. Pasok ka daw. Ramiro out. Aguinaldo in. Ito ng tira. Ito tira na pala yun. 55. Foul. To Bernabe, to Stakyo. Stakyo, nagdala ng bola. Tinira. Bola. Tudiyan siya number 57. To Vicencio. Tumira ng 3. Wala. Nakuha ni Nilo. Nilo. Pas to Balawak. Nakuha ni Jersey number 27. Pas to Rapada. Rapada. Rapada nagdadala ng bola. Tumira ni Stakyo. Wala. Nakuha ni Basan. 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 Nagmamadali si Basan. Basan. Pas to Balawak. Nakuha ni Bernabe. Bernabe. Turun tujuan sa number 27. To Rapada. Rapada nagdadala ng bola. Nakuha ni Nilo. Nilo. Nakuha ni Pasto Balawak. Balawak tumira ng 3. Wala. Nakuha ni Valdisco. Valdisco pa rin. Out of bounds. Balas talaga. Bola. Time out. Iyo. Reserve time out. Reserve time out. Iyo. Wala ko nagdadala ng bola. Nakamay Rapada, nakamay ng pasa. Rapada, Rapada na nagdadala ng bola. Rapada. Baka ni Basan. Basan. Basan nagmamadali. Nagmamadali si Basan. Basan. Pasto. Traveling violation. Ama, iyo. Saya! Nice team! Nice team! Saya! Kailangan! Time out, iyo. Iyo. Nice one! Nice one! Bernabe. Bernabe nagdadala ng bola. Bernabe. Bernabe. Nagtitribol si Bernabe. Bernabe. Pasto Dumoro. Pasto na jersey number 10 Stakyo. Wala. Nagagawa ng bola. Nakuha ni jersey number 21. Kaso. Tumilo. Sir, paano? May mga tulo at pakipag na. O bati. O iyo. Iyo. Pasuyo. Map. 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 May basa. Nandota! Turo mo! Huwag na yung maglaro! Eh ano na yung ano dyan basa. So Bernabe. Rebound ni Bernabe. Bernabe. Nagtitribol si Bernabe. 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 Bernabe nagtitribol. Bernabe. Sa Biloro. Right. Nakuha ni Nilo. Pasto Balawang. Nagmamadali si Balawang. Tumira. Wala. Nakuha ni Bernabe. Bernabe. Bernabe pa rin nagdadala ng bola. Bernabe. Pasto Stakyo. Stakyo. Nabitawan ni Stakyo. Out of bounds. Ano? 12-5. Time out. Pasunan na lang mga kasama. May duty na tayo bukas. Kung Magadan. Magadan. Nabitawan ni Magadan. Oops. Hotel ka pa, hindi ka marinig. Amoy mga bata eh, labas na sarip. Subas, nakuha ni Biloro. Biloro, nagmamadali pa si Stakyo. Stakyo, tinira. Wala, kapos. Nakuha ni jersey number 51. Wala pa rin kapos. Narinig ni Gayban. Gayban. Pasto, Balawang. Balawang, to Valdisco. Valdisco, tinira. Pasto Magadan. Easy tapos na Magadan. Vicencio. Oras, 4 minutes and 33 seconds. Vicencio. Vicencio. Ingat sa basa, mga kasama. Ingat sa basa. Bernabe. Bernabe. Nagtitribol si Bernabe. Bernabe. Nabitawan niya bola. Nakuha ni Stakyo. To Vicencio.
Vicencio, shot clock. 5 seconds to shoot. Hindi na stuck yun. Basta, oops, suspend ulit. Boy, punak boy! Sa foul, boy! Parang dami ba? Parang hindi. Stop. Sa foul, 22. O, jersey number 22. Foul. Stop. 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 Mamaya. Sige, pasok. Sino yung Magadan out? Paalis po in. Warning program ka, number 22. Basan, nariboli Basan. Basan, nag-dribble. Basan. Nag-dribble, sila tumira lang to. Easy to prison. Dos. To Biloro, nag-dribble. Pass to Bernabe. 8 seconds to shoot. To Vicencio. Na bola, nakuha out. Nahiya si Palis po. Biloro, sumara na 3, wala, nakani. Palis po, to Balawang, tumira. Easy to face by Balawang. Biloro, tumira ng 2. Wala. Nakani Bernabe, tumira, wala pa rin. Nakani Basan. Laro lang. Nag-buzzer na. Kaya ka na. Jersey number 23 out. Nilo in. Jersey number, ayun na, nagot na. Pasok na. Lo. Knock ka dyan, basa. Bilisan mo, mag-map ka. Basan, bayad ka dyan, mag-map ka. Basan. Pas to Palis bro. Napitawan ng bola. Nakuha pa rin niya. Paldisto. Iwan ng boss. Pasok. Offensive foul. Defensive. Sab. Oh. Laro lang tayo. Sabihin mo walang pikunan ha. Saragusa. Nagdadala ng bola. To Vicencio. To Saragusa nagdadala ng bola. Binalik kay Vicencio. To Biloro. 9 seconds to shoot. To Vicencio. Nakuha to Vicencio. Tinira easy to point kay Vicencio. Basan, nagdadala ng bola. Basan pa rin. Kicking ball. To Saragusa nagdadala ng bola. Pass to Bernabe. Nabitawan mo na ka ni Nilo. Nagpasa na block ni jersey number 21. Nabitawan ulit. Tinira. Easy to boys by jersey number 21. Pass to jersey number 16. Nagdadala ng bola. Pass to Balawang nag-dribble. Tumira ng 2. Wala, kapos. Nakuha ni Palis po. Na bola. Pass to Vicencio. Nag-dribble si Vicencio. Nabitawan ni Vicencio. Out of bounds. Waterlit, Ulas! Ulas! Mag-ingat sa basa, mga kasama. Oras, 1 minute and 51 seconds. Basan, tinira. Wala, nakuha ni Bernabe. Pasto Rapada. Pasto Saragusa, tinira. Wala, nakuha ni Balawang. Oras, 1 minute and 11 seconds. Balawang. Pasto Balawang. Traveling violation. Balawang. 1 minute. Ayun na, 59 seconds. Score 44-41. Bola!
Okay. Jersey number 3 to Saragosa. Saragosa. Diretso, tira. Wala, nakali Talismo. Foul. Saragosa. Pre, sa inyo yung bola, pre! Bola. Paano nyo yung desisyon ng referee? Laro-laro lang. Basan. Pasto Talismo. 2 minutes, deciso. Pasto Saragosa. Pinakuha ni Saragosa. Pre, ikot yung bola! Oras 64 seconds. Jersey number 16 to Basan. Tumira ng Presidilo. To jersey number 21. Diretso, sinasakay, Bernabe, tumira. Wala. Nagani Nilo. Pasto pa, Talismo. Wala na. Oras. Oh, ano yan? Ha? Ano yun? Diretso. Ang shot for 5. Bok, sino na ngayon idol mo, Bok? Ay, patay! Meneses pala to, si Meneses. Sisip ba? So, Pancho. Nagdidribble sa Pancho. Nakuha ni jersey number 16. To Nilo na nagdadala ng bola. Si Nilo. Pasto Valdisco. Pasto Basan. Pasto Nilo nagdadala ng bola. Tumira. Foul. Pasabit ka. Foul number 7. Tagamap. Jose. Number 17, foul. Tagamap. Unang tira ni Nilo. Pasok ka! Bok, hindi na siya po kung idol mo, Bok. Oh. Yung pangalawang tira. Pasok pa rin yan. Grabe pala. Meneses. Pasto Kio. Nagdadala ng bola. Tinira. Wala pa rin ni Meneses. Tira. Foul. Gusto red. Basan. Foul. Two shots. Unang tira ni Meneses. Kailangan ganyan lang yung score nila. 1 point. Pasok. Map. Muna sa kanya sa bare. Sure ball, Sun 5. Sige, sa bare. Bubulpi ka ngayon. Meneses. Pangalawang tira. Pasok yan. Basan. Nagdadala ng bola si Basan ngayon. Basan. Likot. Pastok siya balawang. Pastok jersey number 16. Tumira. Alanganin. Grabe yung mga tawag, oy. 26. Kio nagdadala ng bola. Kio. Pasto, Meneses. Sumasalaksak. Foul. Jersey number 26. Valdisco. Foul. Laro-laro lang, ha. Warning mo na, Valdisco. Warning. Apat na, Valdisco, apat na. Oras, 8 minutes and 41 seconds. Score, 49-44. Lamang para yung shot for 5. Wala na kani Valdisco. Naka ni Rapada.
Rapada, pas to Kio. Tumira na 3. Wala. Baka ni Nilo. Nilo, pas to Valdisco. Valdisco, tugasan. Nagagawa ng bola. Baka ni Gasan. Nilo, pas to play. Balawang. Tumala sa lapak. Wala. Foul. Foul, number Pancho. Foul. Number 10. Balis ko. Ay, time out muna. Time out po, sir. Time out. Time out pag pumasok. Maingay ko muna yung player ko. Time out pag pumasok. 1 point na Balawang. Oras, 8 minutes and 17 seconds. Score 50-44. Sigurado. Ibe! Tawagan ni Sunwan, tawagan ni Sunto. Oh, time out. Time out! Silver time. Guys, pinsa lang guys ha. Paghawak bola higpit. Pag naglalaro, di pa pinagpapawisan eh. Kio, nagdidribble. Kio, nagdidribble si Kio. Nabitawan yung bola. Tapos tubasan naging madali. Tumira ng dos. Wala pa rin. Nakarami, Vicencio. Tapos to Meneses. Tumira. Abe. Wala. Nakano Valdisco. Tunilo. Diretso! Nilo, nagmamadali. Nilo. Sumakasa-kasa. Tumira. Learning for penalty. Malindes! Ano ka sa rumte? Learning for penalty. 0-0. Kio. Learning for penalty yung team nyo. Iyo. Nakanin. Habiro. Pasto Balawang. Pasto Valdisco. Pasto Milo. Sayang. So Meneses ang tagal ng bola. Meneses, dumidiskarte. Meneses, ang tagal ng bola. Foul. Mat. Pasal. Yung mag-foul, taas kamay yung bola, taas kamay. Warning for penalty yung team mo, center pass, warning for penalty. Both teams, warning for penalty. Rapada, tumira, wala. Nakalipadyo, tumira, nandos. Wala pa rin, nakanin Nilo, kay Valdisco. Tubasan ang tagal ng bola. Oras! Basan, Nilo, pass to Balawang. Tuturo, tumira ng 3, wala. Oras, 6 minutes and 51 seconds. Basan oras! Napanibasan. Nabitawan ng bola ni Basan. Sigawan niyo oras. Sigawan niyo patay oras. So Deciso. Gagawin yung Basan. Deciso. To Meneses, ang tatala ng bola. Meneses, tinira, wala. Foul. Spall red, tas kamay foul. Haburo. Number 16, foul. Bar, penalty. Bar, penalty. Echan sunto. Wala, no good. Oh, palakpak. Mabaulipan na trabaho. Yung basa sa pare. Meneses. No good pa rin. Foul. Pero daw, Paul. Walang foul. Bilisan na ball. Another ulit kay Meneses ulit. Tumira. Pasok. Pasto Basan.
Sudah lakukan sebasa ke Balisco. Ketika kita ambil ke Balawang. Tinggal tres. Rapada nakatala ng bola. Rapada. Pasto Meneses. Pasto. Bisuso. Kala nyo ba masalo kami? Hindi! Kailangan nyo ibibigay namin yung laro! Wrong info! Guys, patay oras guys. Lawan Correo sa 4-5. Habiro, Castonilo. Tubasan, nagmamadali. Tumira, wala, nakanipalawang. Dalawang na. That counted. Penalty. Penalty na. Penalty. Number 11. Unang tira ni Balawang. Pasok. Substitution! Mamaya. Tira. Pasok. Pasok. Pasok para militan ng Balis ko. Siradiro out. Balis goal. Ayun mo dito. Meneses. Pasto, Bernabe. Diretso, nagitawan ng bola. Nagwani. Palisto. Graduate ka na, Palisto. Go. Graduate ka na, Palisto. Kunin mo yung medalya mo. Graduate ka na, Palisto. Sayang. Ito Meneses. Bilis karte, tumira. Wala. Nagpanipasan. Pasto Balawang nagpapadali. Tumira. Tumira. Wala pa rin. Nilo. Foul, number 11. May chance tayo tumayo. Kailangan sila lumagpas. Sir. EO. Oras, Oh, hindi sila lumagpas ng 56. Oh, wala, hindi nakakapot yan. Oh, isa pa, kuya! Kuya! Tumira si Nilo na isa pa. Pasok Palakpak ka naman Arno Nobal. Palakpak ba? Kiyok na nagdadala ng bola. Kiyok. Pasto, Bernabe. Rapada, Kiyok, tumira ng 3. Pasok yan! 3 points! Nilo, Magadan. Nagtitribol sa Magadan. Pasto, Palisco. Wala, nakuha pa rin yung Meneses na nagdadala ng bola. Meneses. Diretso. Wala, nakuha ni Magadan. Mali yung pasa. Hey! Gilid! Gilid kayo, mga super 5. Gilid. Oras, 4 minutes and 9 seconds. Kio nagdadala ng bola. Pasto, Pancho. Nakuha ni Pancho. Yung dribble, yung starte. Wala, nakuha ni Magadan na rebound. Magadan, traveling violation by Magadan. Yung basa. Pasuyo na lang. Mag-ingat mga kasama sa basa. Pasuyo na lang. Oras! Oras. 3 minutes. Oras. Ganyan lang.
Pasto Meneses. Meneses. Tumira. Wala na ko ni Basan. Basan. Basan ang kamali ng bola. Basan. Tumiretso. Tumira. Wala na bola. Na-block ni Kio. Pancho. Meneses. Meneses. Nagmamadali si Meneses. Meneses. Pinasa kay Bernabe. Tumira. Easy tabi sa Bernabe. Kio. Nakuha na Kio ng bola. Kio. Kio. Nagitawag ng bola. Nakuha pa rin ni Kio. Kio, nag-dribble si Kio. Pastor Rapada. Foul. Balawang. Penalty. Both teams, penalty. Wala pa eh. Meron, isa. Unang tiro. Pasok. Kay Rapada. Laro lang mga kasama. Laro lang. Pangalawang tira. Pasok. Ingat sa pasa. Magadan. Nag-dribble si Magadan. Pass to Pasan. Oras! 2 minutes and 57 seconds. Oras! Balawang. Pass to Palis Potensi ang susut. Balawang. Tumira na 3. Wala. Nagani. Rapada. 2 minutes. Kio. Nagmamadali si Kio. Tumira. Wala pa rin. Nagani Nilo ng kadala ng bola. Nabitawan ni Nilo. Kio. Foul. Nilo. Time out. Reset. Time out. Walang kurukot, Scott! Grabe, nag-coach mo. Pag hindi may pata, lapitan. Grabe, nag-coaching na sila mga idol. Nag-coaching na. Parang po nalapitan nyo. High blood yan! Hawak ko na. Wala nang time out! Tawid. Kailangan rin doon sa satak. Huwag nyo palagpasin 56! Ayan o. Oh! Tira ni Kio. Pasok. Ganun po. Ganun ko lang yan. Pangalawang tira ni Kio. Umugod. Nakuha ni Kio pa rin nakakuha. Pasto Bernabe. Pasto Meneses. Tumira na 3. Wala, tapos. Nakuha ni Magadan. Penalty. Umiskor na kayo isa! Pangalawang tira ni Magadan. Defense! Meneses na mamadali. Pasto Kio. Mege. Nag-dribble si Kio. Tumira na 3. Naabot yung bola. Magadan. Magadan. Balawang. Balawang nagdala ng bola. Balawang. Ito, Palisbo. Nangingi si Nilo. Tumira. Napeke. Op. Nice one! 7 seconds na po. Shot clock ha. 7 seconds to shoot. Palisbo. Rapada nagdadala ng bola. Nakuha ni Nilo. Foul! Rapada. Oras. 1 minute and 10 seconds.
seconds. Idol! 2:53. Lamang pa rin ang Sabi guys! Nakakabahan sila guys! Pag natalo, wala 57 yan. Pasok ang sonda! Woo! Sir! Sir! Bilis agad, hindi. Bilis agad, Pasan! Wala ba kayo mga kamay dyan? Kasi maasahan talaga si Sabari. Ilabas kayo dyan, ilabas kayo. Meron pa Sabari. Kaya basta paingat na kayo mga kasama sa basa. May trabaho pa tayo bukas. Yes, po tayo. Huwag ka na magpapansin dyan, Dan. Dan. Pasunod na lang, gilid-gilid na tayo sa 4-5, baka mawarningan pa. Bisiso. Pasto Istakyo. Istakyo na tulas. Ingat lang. Alis na. Shot. Delikado na yun. Sab. Sebenarnya, terus pada tinggal ng Diyos. Pasok. Oras ang minute 27 seconds. Palis mo, tubalawang. Balawang. Magditribute si Balawang. Tubasan. Basan. Tubalawang. Balawang. Relax! Balawang magdadala ng bola. 10 seconds to shoot. Tumira ng 3. Wala ka, boss. Bali Meneses magdadala ng bola. Meneses. 4 seconds to 69. 14. Wala. Nakuha niya. Palis mo. Nakuha niya yung lapat. Bakaway. Easy to do. Foul? Ha? Hindi, ano pa yun? Lamang pa kami. 56 na yun sabi ni sir. Pasok. 57 na nga yun, oh! Pasok na. Wala yun, hindi pa yan. Habiruin. 56 points. 57 points. Maganda yung bola yun. Tubasan. Nakuha ni Basan. Nagtitribute si Basan. Oras! Basan daw. Maribiro. Balawang. Balawang yung bola. Balawang. Habiro. Tumira. Rapada yung bola. Rapada. Nice one! Nagani Balawang. Foul. Penalty. One point for Balawang. Oras, 23 minutes. 23 seconds pala. 23 seconds. Score 68-58. Lamang pa rin yung Circle 5. Defense! Another, Balawang. 1 point again kay Balawang. Favor gabi. Kung Meneses nagdadala ng buro. Tumira ng 3. Kapos sa ubo. Basan. Nilo. 12 seconds. Nilo. To Balawang. 9 seconds. 8 seconds. Wala. Okay.